Merdi na maliza watu Mungu we, watu wa mingi we. Watu wanaisha Mungu we, wa mingi sana merdi. Wote Mungu we. Hakuna tana 50 personnes yenye imetoka mule. Ona kisi ilikuwa inabeba sana. Minova batu wanaisha Yesu, ile batu ilikuwa inabeba sana. Batu ilikuwa inabeba sana. Beba mingi ubebe anakufa. Na ule mwingine mwe bamepiga. Ule beba amekufa.